Bankada PLP lamenta ho atendimentu Ministériu Asuntu Kombatentes ba Libertasaun Nasionál ba veteranu sira la ho másimu. Xefe Bankada PLP, Deputada Maria Angelina Sarmento hato'o lamentasaun ne'e ba jornalista Timor Post, liga ho veteranu sira ne'ebé forma sena malu hodi simu osan to'o balun desmaia. Maklan iha ona esperiénsia oinsá halo pagamentu no trata veteranu sira-nia dokumentu, maibé realidade pagamentu ba veteranus tinan ne'e, preparasaun la másimu, rezulta barak mak desmaia. Deputada ne'e lamenta tanba antes ne'e, Maklan aviza ona kona-ba data hahú halo pagamentu ba veteranu sira, maibé ikus mai, veteranu sira forma naruk, no sena malu hodi verifika dokumentu. Governu liuhusi Maklan presiza iha mekanizmu própriu hodi asegura veteranu sira simu osan ho dignu. Lamenta tebetebes ho preparasaun sira ne'ebé saida, Ministériu Maklan nian hala'o atu bele halo pagamentu ba veteranu sira ne'ebé lista rejistadu iha 2009 nian. Tanba ita esperiénsia ona, pernah halo ona pagamentu ba veteranu sira lista primeiru nian 2003, 2006 nian. Ne'ebé ke tuir loloos, ba faze pagamentu tuirmai ne'e, ita iha ona esperiénsia di'ak kona-ba atendimentu. Ita esperiénsia di'ak kona-ba dokumentus administrativus sira ne'ebé presiza kompleta. Foi bom atu Ministériu Maklan fó avizu uluk ba veteranu sira, atu lori uluk sira-nia dokumentu sira mai iha Ministériu, aprezenta uluk uma semana ou duas semanas antes, para verifika kedas iha sistema, atu nune'e wainhira chega o dia do pagamento, sira lista kompletu ona, sira bá simu pagamentu de'it. Agora, fó avizu ba veteranu sira dia 15 halo pagamentus, maibé dia 15 sira tun mai mak foin verifika fali dokumentus, verifika fali dokumentu sira. Ne'e labele, ne'e la loos. Dia 15 ne'e para implementar o pagamento. La'ós fali atu verifika dadus veteranus nian. Tanba ne'e mak kauza ema hotu hanoin katak dia 20, dia 15 ne'e mai para atu simu ona osan. Mas afinál to'o mai foin maka aprezenta fali dokumentu sira, verifika fali dokumentu sira. Ne'e ami lamenta tebetebes. Tinan ida-ne'e laran ona governu ida-ne'e eziste, governu ida-ne'e mós halo beibeik buat ida dehan vizita ba rai-liur, viajen estranjeirus, hodi bele halo saida, estudu komparativu. Sasán sira be tékniku administrativu sira hanesan ne'e, ne'e, tuir loos ita iha ona mekanizmu própriu, ita iha ona sistema ne'ebé di'ak atu bele asegura ita-nia veteranu sira mai simu osan ho dignu. Labele ema mai simu osan hanesan fali hadau malu naan-ruin ka, hadau malu sasán ka. Hanesan fali ita refujiadus be saida, 99 nian be, la iha be sistema ida ke di'ak. Entaun, ne'e koitadu, veteranu sira tenke sofre, veteranu sira tenke hasoru situasaun ida aperta malu, tanba de'it sira barak maka idade. Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e sujere atu família veteranu sira akompaña bainhira veteranu ne'ebé idade avansadu bá simu osan hodi evita sira-nia desmaia. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.